Ele morena Afenyana Leha Sifapano Seka Kesa Kesa Gipiela Hoba Afinyana Hoba Afinyana Le morena Motho wetso bana betso ke a le dumedisa lebitsong le letle la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste ya go dumedisang e santsene e le ena moruti solo go tswa kerekeng ya Bantu Reformed Church of South Africa. Kgwedi e santsene e le yona re tla re santsene re tlile go theosa mantswe mo kgweding ya batjha, kgwedi e ile gore re lebeletse tse dintsi go tswa mo batšheng ba rona. Ntumelle ke re ga re ya nna le wena re ile go tsena mo gare ga mantswe a galalelang. Tsamaya le nna re tseye leeto lena re tle re folose mantswe a legodimo. E tlo nna le wena re kope modimo ka thapelo a re rapele, re phagamisetsa mahlo a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? Thuso ya rona e tswa go wena Jehova ya ntseng mahodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsotlhe tse re di bonang. Morena le modimo wa rona, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, ke a o leboga, ke go lebogela mošo o motle o re fileng ona re santsene re felletse modimo ya matlaotlhe. Ke ya rapela ke re tutubolla tsebe ya o mong le o momamedi modimo ya matlaotlhe yo tlotlang a tsenna tshebeletso ena modimo ya matlaotlhe. Re santsene re tlile go tsena mmogo modimo ya matlaotlhe, ke bua bophelo ka gare go tshebeletso ya letsatsi la kasheno. Re kopa tsena tsotlhe modimo ya matlaotlhe, re tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste. Amen. Motho wa modimo ntumelle ke re mosona nna le wena e tlo re tlhatlhoga mmogo re tsene mantsweng a halalelang a modimo. Moya wa modimo o ntse o na le rona, matla a lehodimo a ntse a re tataisa. Re tsaya dibuka tsa rona go tswa testamenteng e ntšha le testamenteng ya kgale. Buka ya rona ya pele re bona mo testamenteng ya kgale e le buka ya Dipisalome, Pisalome 119, re bala verse 7 to 12. Re bale buka ya rona ya bobedi, buka ya Bagalata chapter 1, yona re tseya verse 10 fela mogo. Ntumelle ke re ha o bone buka ya Pisalome 119 verse 7 e balega ka mokgwa. Setlhogo se re kgalaletso ya lefoko la modimo. Verse 7, ke tla go leboga ka boammaruri ja pelo fa ke ithuta dithulaganyo tse di siameng tsa gago. Melao ya gago ke tla e ela tlhoko a o ko o seke wa ntlogella ruri. Lekau le ka boloka bophepa jwa tsela ya lona jang ka go e lebanya le lefoko la gago. Ke go batla ka pelo yotlhe sente se ka fapoga ditaelong tsa gago. Ke bolokile lefoko la gago mo pelong ya me gore ke seke ka go leofela. A go baka wena morena, nthute melao ya gago. Lentswe la rona la bobedi ke rile buka testamenteng e ntšha, buka ya Bagalata chapter 1 verse 10 yona e balega ka mokgwa. Fa ke re jalo a ke batla lorato la batho gongwe la modimo, a kampo ke batla go kgatla batho kana fa nkabo ke santse ke kgatla batho nkabo ke se motlhanka wa ga Keresete. Amen. Le ke lentswe la modimo e ka modimo a ka tlhogonolofatsa mang le mang ya utlwang lentswe la modimo a le dirisa. A re rapele. Morena le modimo wa rona,
ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, lentswe la hao le badilwe mo go bobotlhe ba ba le amogelang ba le kuka ka tumelo. Papa ya matla otlhe, re a go kopa ha re ho laele, re tutubolle matlho a moya, re tutubolle ditsebe tsa moya go utlwa se lentswe la hao le buang le rona ka sona. Modimo ya lokileng ka lebaka la morena Jesu wa Nazareta, re santsene re tlo hlalosa mantswe, re kopela moya o halalelang motswalle wa rona hore o bane le rona ka hare ho tshebeletso ena. Re santsene re tlo hlalosa mantswe ana, re bua bophelo le go fafatsa madi a morena Jesu mo go mang le mang yo pukang tshebeletso ena. Modimo a e amohela ka pelo ya gage. Papa ya matla otlhe, bana le rona o re fele matla a go rera mmuso wa gago, re salape Modimo ya matla otlhe. Lentswe la hao Modimo le bohale go feta tšhaka e magare mabedi. Ke santsene ke le dumela le kasheno Modimo ya matla otlhe gore ha wena o na le rona, tsholofelo e ba teng. Ha wena o na le rona, tshepo e nna teng Modimo ya matla otlhe. Ke a rapela Papa ya matla otlhe, ke rapella mang le mang Modimo ya santsaneng a tlo tsenna le nna tshebeletso ena. Ke kopa tsena tsotlhe Modimo, ke tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste. Amen. Bomme le bontate, barwadi le bahlanka, mo bekeng e fetsang go feta re ne ra folosa mantswe, re bua le batjha ba rona mo re neng re tsamaya ka mantswe a gore boloka melao ya Modimo. Moso wa letsatsi la kasheno re kopana le monna Davida mo nna le wena re badileng teng. Davida o re mo bukeng ya Dipisalome, o re ke batla go halaletsa Modimo. Na le wena ha re ne re tlhalosa mo bekeng e ne fetsa ho, re ne ra bua ka hore Davida e ne e le motho le yena a tletse diphoso tsa hage, a na le ditlolo tsa hage. Davida ha kwala Pisalome ye, a e kwalla nna le wena. O simolla ka hore ke batla o leboga Modimo, empa mantswe ya beyang ke hore ditlolo tsa hage ke tse dingata mo pele ga Modimo. Mantswe a nna le wena ke ikgethetseng gore re nne mo gona ke mantswe a reng Modimo nna ke tla go hodisa ka eng, Modimo ke tla o leboga ka eng. Ntumelle ke re mo go wena re ne re tsamaya ka gore boloka melao ya Modimo. Ka tseko ke batla nna le wena re nne mo mantsweng a gore nna le wena re batla go khatlha batho kgotsa re nyaka go khatlha Modimo. Mantswe a ke batla nna le wena re a thosa moso wa letsatsi ke gore o batla go khatlha batho kgotsa o batla go khatlha Modimo. Davida mo go verse 7 o re ke tla go leboga ka eng ka boammaruri jwa pelo yaka. Davida mo diphosong tsa gage o ne a batla ebile a leka ka bojotlhe ba gage gore o nyaka go etsa tse siameng mo pele ga Modimo, gobane Davida o ne a tlhalogana molao wa Modimo. Davida o ne a tlhalogana se Jehova Modimo a se batlang. Nna le wena ga re ne re ruta mo bekeng e neng e feta, re ne re re boloka melao. Potso mo go wena ka tseno mošwa wa ka, potso mo go wena mme wa me, potso mo go wena ntate wa me, ke eng se nna le wena re ileng ra ithuta sona go tswa mo diphosong tsa rona? Na o batla go khatlha batho kgotsa o batla go khatlha Modimo? Lentswe le re Davida o re melao ya hao yotlhe ke tla e boloka, ke itlhokomele, ke mo
motho ya boneng diphoso tsa hae a batla ho fetohela go modimong a sa batla go kgatha batho a batla go khatlisa modimo a re ke tla boloka melao ya gago a re nthute morena gore ke itse dithulaganyo tsa gago nthute morena gore ke tsamaye ka ditsela tsa gago nthute morena ke se ke ka fapoga mo lentsweng la gago ke motho ya tlang ka pelo yotlhe mo pele ga modimo ke motho ya batlang sefatlhego sa modimo a batla gore modimo e nne yena a mo tataisang a batla gore mo go tsotlhe tse a di etsang modimo a seke a mo tlogela temana tse di ko tlase tse re di badile nna le wena verse 9 e re le ka boloka bophepa ba tsela tsa jona jwang ka go boloka ditaelo tsa modimo ka go tsamaya mo tseleng tsa modimo nna le wena ha ile hore ka nnete re rata modimo wa rona re tlhokomela hore mo re tsamayang teng maphelo a rona a ntse a na le dithulaganyo tse siameng tsa modimo ga re phele fela re phelela loso re phela re batla modimo a tsamaya le rona re phela re batla go bona dithulaganyo tsa ntate modimo di ntse sentle mo maphelong a rona Dafita ena o bitsetsa mo modimong ebile o kopa le modimo a re ke go batla ka pelo yotlhe modimo a re a ke seke ka fapoga ditaelo tsa gago Dafita ebile o re morena o seke wa ntlogela le nna le wena mo letsatsing la kasheno mothedithero ke batla gore ke nne mo go wena ka ona o batla go khatlha batho kgotsa o batla go khatlhisa modimo kgwedi sentsene le ya batjha re sentsene re le mo teng motšhawane mo teng na bophelo bona o bophelang o batla go khatlhisa metswalle ya gago o nyaka go khatlhisa ditšhomi tsa gago o nyaka go khatlhisa ba o phelang le bona kgotsa o batla go khatlhisa modimo go ba le lentswe ke le reng bo re bophelang bophelo bo ke ba nakonyana fela empa go na le bo botlang bophelo bo e leng gore re bofelwe ke morena modimo ka lebaka la morena wa rona Jesu Kriste potso ke hore bo wena o batlang go bophela o batla go phela bo felang kgotsa o batla go phela bophelo bo sa feleng bo re bo fumana mo go Kriste Dafita o re morena nthute dithulaganyo tsa gago gore ke tsamaye ka tsona ke motho ya batlang go fetoga ke motho ya batlang thuso mo modimong mo botshelo re iphitlhela e le gore dintho ke tse ngata tse di re sitisang dintho ke tse ngata tse di re imelang dintho ke tse ngata tse re tsamayang le tsona empa re hana go bitsa modimo go tla go thusa re bitsa batho gobane re batla go khatlhisa batho re bitsa batho gobane re tshepile batho re bitsa batho gobane re re batho ke bona ba tla re etsetsang tsela le tsela Dafita yena o bitsetsa mo modimong o batla thuso le maatla mo modimong ntse a lebeletse ditlolo tsa gage o itse diphoso tsa gage o itse tse ngata tse mpe tse seleng a di etsa ke ka mo a reng ha motho a batla go boloka bophepa ba tsela tsa gage ke go lebana le lentswe la modimo ke go batla sefatlhego sa modimo ke go batla modimo ka sebele sa gage ga nna le wena mo mantsweng a re a badileng ra ithuta hore melao ya modimo ke yona e tla re tsamaisang melao ya modimo ke yona e tla re rutang
melao ya modimo ke yona e ka re hakololang, le lentswe la modimo le le phelang ke lona le le ka re fa maatla le tshepo ya gore modimo wa rona wa phela. Motho wa modimo mo teng re bolaile ke gore re phela ka batho, re bolaile ke gore ditshepo tsa rona yo banna, ditshepo tsa rona le di tseya re di fa batho, ditshepo tsa rona le maphelo a rona re batla gore a tise le go netefatsa ke batho. Lentswe ke le le reng? O batla go kgatha batho kgotsa o batla go kgatha modimo? O kry-e le gore ko teng ga nkutlwisise ebile ga ntlhalogane. Re na le batho ba ba phelang ka mafoko a, dumelana le nna ge ke go botsa. Ba bang ba batho ba re batho ba tla reng? Ke tsaya le gore lefoko le ga o simololo utlwa ka nna. O kry-a motho ha o mmontsha mabaka a re batho ba tla reng, ka lebaka la gore o batla go kgatlha batho, ga o batle modimo. A re batho ba tlo ntshega. A ke tseye gore le lena lefoko o simolola o luka, batho ba tlo ntshega, batho ba tla reng, batho ba tlo ntshega. Re ba ba kae batho ba e leng gore maphelo a rona re a kala re lebeletse batho ba ba phelang le rona kgotsa ba kereng ke di-neighbor tsa rona, di-next door tsa rona, di ilo reng ga ba mpona nna ke le mokopa-kopa. Lebeletse batho re batle modimo, lebeletse re batho le dipuo tsa bona ba reng ka rona. Re batla go kgotsofatsa batho than gore re kgotsofatse modimo. Ke ka mo bekeng e fetileng ga ke bua le lona batšha, ke ile ka bua ka peer pressure, metswalle ya gago ka lebaka la gore yona ya kgona ba apara dilebole. Ga mama o tletse sengwe wena o bona se sa o tshwanna, wa re wena o ka seke wa kgona, ba ilo tshega. Batho ba toreng, o lebeletse batho, o lebeletse batho, focus ya gago e mo bathong, empa modimo re mo lebala le melao ya gae. Dintho ke tse ngata tse batho ba phetseng ka mo tlase ga tsona, ba sa phele le bona, ba phelela batho. Ba bang ba batho maphelo a bona a ka mogare ga pitlagano ka lebaka la gore ba ne ba lebeletse batho, ba compete le batho gore batho ba ilo reng. Ga nna ke nna mo ntlong ye so, ba feletsa ba itokala ka ro dikoloto. Batho ba tlo reng ga ba mpona ke tsamaya ke sna koloi, motho a itsenya ka gare go dikoloto. Batho ba tlo reng ga ba mpona nna ke tsamaya ke sa apara tsa labole, batho ba ikenya ka ro dikoloto. Batho ba tlo reng ga ba mpona nna mo ke tsamaya mo teng e le gore ga nke ke ntsha ga ba reka majwala le ga ba reka tsela le tsela. Batho ba tlo reng o iphitlhela e le gore bophelo ba gago ga e sa le bona ka lebaka la gore wena o lebeletse gore batho ba tlo reng, batho ba tlo reng, batho ba tlo reng, batho ba tlo reng. Malapa o ile ka lebaka la gore batho ba tlo reng, ka lebaka la gore o ikira clever wa re batho ba tlo reng, wa gapeletsa o batla o tsena le mo e le gore wena wa sitwa mo teng, mo e le gore nke bo focusitse, mo e leng gore o na le maatla le energy mo teng, wa tsweletsa bophelo ba gago. O lebeletse batho ba tlo reng, o ipatla le batho ba e leng gore ba go godimo ga gago ka lebaka la gore o phela mo environmenteng ya bona. O batla gore batho ba tlo reng. Ga o iphitlhela o na le ditshomi ba nwa bojalwa, wena o sa nwe bojalwa, ba tla robale. Batho ba tlo reng ga o iphitlhela e le gore ba tsuba, batho ba tlo reng. Ke yone ntshwenyang. O batla go kgatha batho kgotsa o batla go kgatha modimo? Bophelo ba gago bo iphitlhela bo le mo sepitleng ka lebaka la gore batho ba tlo reng, batho ba tlo reng, batho
ba tshwareng e pallisa batho robala ka she batho ba tsene ka hare ho maima e le ka lebaka la hore batho ba tshwareng motjha wa me re santsene re le mokhwading ya gago o santsene o tulo etsa ditshwetso le wena mo botjheng ba gago ithuta hore o seke wa tseya ditshwetso ka hore batho ba tshwareng wa ka lebella batho bophelo bo tlo palla wa ka lebella batho dintho tsa ngata di o palla batho ba tshwareng lentswe la Modimo le a phela ha o le dumela ha o batla ho khatlisa Modimo wa gago tshwana le tsa fita o pitsetse mo Modimong hore morena nthute dithulaganyo tsa gago nthute ditsela tsa gago ke khona hore ke boloke melao ya gago lentswe la bobedi Paulos le yena mophutagong ya Bahalate ke batho ba ileng ba utlwa evangeli ba boloka melao ya Modimo nkutlwelle ba boloka melao ya Modimo go boloka melao ya Modimo ke go utlwa lefoko la Modimo Paulos ha khutlela mo wa Galata o fitlhela morafe o fetohi ba ile ba lebala tse ba ileng ba di rutwa gore lentswe la Modimo la phela Paulos gore mo go bona ke a makala gore evangeli e le utlwileng le reretswe ke mang tseo le di etsang le di file ke mang lefatsheng le baneng ba phela mo go lona di ile la ba ruta ba lebala melao le tsela tsa Modimo ba ipha lefatshe ba tlohela melao ya Modimo mo botlhoko ba Paulos ha a ba addressa o bolela hore le rutile ke mang tseo lona le di etsang ha a ka batla go khatha batho gore a fumane lerato la morena Modimo ha a ka batla gore tsena a di etsang e petse e le gore o rutile ke lefatshe o ba botsisa potso gore na lorato le le batla mo go Keresete lo batla lorato la batho kgotsa le batla go khatha batho kgotsa le batla lerato la Modimo a re ena ha ka tlohella ke ka mo le letsatsi le a neng a bua le bona a reng ke santse ke le mo go Keresete ka lebaka la hore lefoko ke le rutile ke yena a re ga go bana le motho mo lefatsheng mo ke phelang ya ileng a nthuta nna ke rutile ke Keresete le wena ngwana weso mo teng diphoso tse dingata tse o di editseng o di editse ka lebaka la hore bothale ba gago bo go weditse lefatshe le go weditse ga wa batla go ruta ke morena Jesu ruta ke Modimo gore ditshwetso tsa gago tse o di etsang motjha ka nna e be ditshwetso tse tla go tsweletsang pele e se ka ba ditshwetso tse tla stakisang bophelo ba gago tse e leng gore ditshwetso tsa teng matshelo a gago a lebeletse batho matshelo a gago a tshepetse batho matshelo a gago a batla go kgotsofatsa batho tshepela mo Modimong baya tshepo ya gago mo Modimong o tle o kgatlhe Modimo lentswe la Modimo le a phela matla a morena Jesu a ileng a tshologa mo koteng ya sefapano dingwaga tse telele tse fitileng a santsene a na le matla le kasheno o seke wa mohloboga ngwana wetso o seke wa utlwa tse monate tsa lefatshe ja batla go ruta le go lokela mo phetšeng ntho e ke batlang go tlisa mo wena mo bosong ga tshego o seke wa batla go khatlisa batho
khakhisa modimo o boloke bophelo ba gago, khakhisa modimo a go rute mo decisioneng tsotlhe tseo di etsang wena le ba lelapa la kweno kgotsa wena le ba ntlo ya kweno. Motšha ka nna ke llela wena jwale ka ga kgwedi e le ya batšha, re iphitlhela e le gore re bone le diritibatsi ka moo di gobatsang batšha ka teng, mara re bona dinomoro tsona di ntse di namelela tsa ba ba tsenang ka gare go nyaope, tsa ba ba tsenang ka gare go roko, tsa ba ba tsenang ka gare go majalwa, tsa ba ba tsenang mo diritibatsing ka go farologana ga tsona. Bothata ke eng? Ke le gore batho ba tlo reng ga ke sa betha tse pedinyana, batho ba tlo reng ga ke sa tsene. Bothata ke gore re batla go khotsofatsa batho, re itshenyetsa bophelo, re nyaka go khotsofatsa batho, maphelo a rona ona a eme tulo e le nngwe. Empa ha o batla go ruta ke modimo tse o tshwanetseng go di etsa le tse go lekaneng letsatsi le letsatsi. Bothata ke gore lefatshe le monate ebile la re bitsa, empa ntho nka o botsa lona lefatshe le tlile go go gobatsa, lefatshe le tla go etsetsa ntho tse seng monate. Boloka lefoko la modimo, o tlhompe lefoko la modimo. Ha ke ya ke ilo tswalla lentswe la modimo le na le maatla. Ke rata se fela difeleng tsa Sione 3:6-2 mo mantsweng a ke fetsa go a tlhalosa e re lentswe la hae ke le bone le letle le benyang. Empa mantswe a ke batlang gore nna le wena re nne mona mo sefeleng seo ke a verse 2 a reng ke le mpontshang tsela le nthuta tshwanelo, le nthuta tshwanelo, lentswe la modimo ha re ka nna mo go lona le go ruta tshwanelo tse o tshwanetseng go di etsa ha o le mo modimong. Modimo a go ruta lentswe la gago le nthuta tshwanelo le go ruta tse lokileng. Ha hona hore o tlo wetsa ke metswalle, ha hona hore ha o le mo lentsweng la modimo ba re lentswe la hae ke le yo le nthuta tshwanelo banna, le nthuta tshwanelo. Ga re ka lebella lentswe la modimo banna le nonofile gore lona le ka ikarabela, le nonofile ga le batla gore nna ebile ke le morutisolo ke le supporte le re le nthuta tshwanelo le nkganna yo ga ke tlheloga ke se ke kganya ke le tlhogo baena. Ke rata nna le wena re tswalla ka gore a re nne mo lentsweng la modimo, re seke ra batla go kgatha batho, a re kgatlhiseng modimo. Modimo o tla go hlogonolofatsa, modimo a go boloka wena le ba ntlo ya gago ha o ke wa tshepela ena. Amen. Dumelle ke re nna le wena re tswalla mosebetsi o ka go support-a lekwalo la rona. Ganke wa mpalla buka ya Jeremiah chapter 17 se ya go simolla mo go verse 5 o emise mo go verse 13. O tlile go hlogonolofatsa ke a go tshepisa, o tlile go hlogonolofatsa ke lentswe le le matla. Modimo a khotso a bolokele wena. A re rapele modimo ya phahame, re boletse ka lentswe la hao modimo, re lefa bo botlhe ba ba le amohelang. Papa ke a rapela jwale ka mmoledi wa lentswe la hao, ebile ke lebogela maatla le tshireletso tso re fileng tsona modimo ya matla. Ke rapela batsofe ba bo rona modimo ya matla otlhe mo ba leng teng modimo, ba natlafatse o ba tise ka lentswe la hao modimo, a lentswe la hao le ba fitlhelle, ba le kuke, ba le amohele ka tumelo. Ke rapella le ba banyane modimo ba sitang ke go itwanela gore a ba gole ba le ka gare go protection ya le godimo.
modimo ya matla otlhe jale ka kgwedi le ya batjha ke a ba rapella kae le kae mo ba tsamayang teng modimo ba tsamaye ba sireletsehile bona le metswalle ya bona le ba mahae a bona modimo ya lokileng ka lebaka la morena Jesu wa Nazareta ke ya rapela ebile ke rapella le baboledi ba lentswe la hao modimo ya matla otlhe re thusa ke hona modimo ya matla otlhe lentswe la hao jwale ka ha le hlalosa re seke ra go lebala ra ipha lefatshe re seke ra go lebala ra khatlisa batho re seke ra go lebala ra ya ra tseya maphelo a rona ra investa mo bathong papa re tla mo go wena re a re rute ke wena a re tataise ke wena re okeletse tumelo mo re sitang teng modimo ya matla otlhe re laele ke wena papa ya matla otlhe ka lebitso le le matla la mmoloki Jesu ke ya rapella ke rapella mahae a borona modimo ke rapella mahae a ba botlhe modimo ya matla otlhe re kopela protection ya lehodimo mo go tsotsotlhe tse di re sitisang ka gare go mahae a rona mahloko le maima malwetsi le tsotsotlhe tse di leng teng ka gare go ona modimo ke ya rapela ke reka lebitso le le matla la mmoloki Jesu mollo wa lehodimo a o ke o ba ame modimo ya matla otlhe o ba ne mmoloki le mopholosi ka gare go maphelo a bona papa ya matla otlhe ke ya ke rapella le dikereke tsa hao modimo ya matla otlhe ke rapella le baboledi ba lentswe ke kopa tsena tsotlhe modimo ke tshepa lebitso le le matla la mmoloki Jesu ya baka le go rena ka o sa feleng re kwala re re bohau wa morena wa rona Jesu Kriste lerato la modimo ntate le kopano ya matshediso a moya o halalelang di bane le mang le mang ya utlweletseng tshebeletso ena go fitlhella go tla ga morena Jesu ka Jesu ya tshwanang ke kgalaletso le ka bosa khutling amen.